M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani lero pa pologalamu ina pano pa Tilankhule na Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za munyengo ino ya Lenti. Ndipo tizikumbutsana nthawi zonse kuti nyengo ya Lenti ndi nthawi yapadera, privileged season, imene timafuna kuphatana ndi Ambuye Yesu Khristu kwambiri mmoyo wawo, makamaka pa ulendo wawo wokafa, kuti akauke kwa akufa, kuti akagonjetse imfa ndi kutipatsa moyo. Ndipo ndakhala ndikukamba za machimo osiyanasiyana, ndipo mu programu yomaliza timakamba za sins of omission, kapena zimene tiyenera kuchita koma sitichita, ndipo timasankha kuchita zimenezo. Kunena kuti maphunzitso ozama a mpingo adatiuza kuti timakamba za sins of omission, kapena machimo amene timachita pakusachita zimene tiyenera kuchita, timakhala kuti tasankha, deliberate failure. Ndipo chifukwa cha zimenezi, lero ndimafuna kuti mapulogalamu awiri atatu titasinkhasinkha kuti poti tikamba za tchimo tifike ku nkhani ya kulapa. Timalapa machimo chifukwa tidachimwa, timawalapa kuti tiyanjane ndi Mulungu, timawalapa kuti tikonze mtima mwathu, timawalapa kuti nyumba yathu, tempele la Mulungu, lisanduke loyera. Lero mafuna titakambirana pa nkhani amene yokulapa, kuti Lenti ngati penitential season, kapena nyengo yolapa kumene, timenera kuzindikira kuti ngati akatolika chimene chimatiyanjanitsa koposa ndi Mulungu ndi kuvomera machimo athu, kenako ndi kuwalapa. Komanso kupanga chiganizo choti mmene ndawalapa machimowa sindidzachitanso. Koma kuti poyamba kulapa paja ndikutani? Ndinena mongodula kwambiri, sindipita mu madetail ngati mmene timapezeka mu Catechism of the Catholic Church, koma tikangofupikitsa paja timati kulapa ndikutani. Poyamba limaku kuchimwa ndikutani? Kuchimwa ndi kukana dala kuchita kufuna kwa Mulungu, kukana dala. Yafunanga kulapa ndikutani? Kulapa ndi kuzindikira, kuvomera kuti ineyo ndachita zinthu zimene sindimenera kuchita. Ndipo ndidanena mu programu ina kuti machimo akuluakulu ndi machimo ang'onoang'ono kusiyana kwake kumakhala kuti tikachita machimo ang'onoang'ono amatha kukhululukidwa ndi ntchito zachifundo, amatha kukhululukidwa kwambiri zija timanena kuyambirira kwa nsembe ya misa. Koma tinena kuti machimo onse akuluakulu amayenera kukalapidwa munthu amene ukulandira sakramenti la kulapa. Ndiye ndifuna tikambeza ndi chifukwa chani zili zoyenera kuti munthu ulandire sakramenti la kulapa nyengo ino ya Lenti. Poyamba, m'malamulo a Ekleziya timazipeza kale zimenezi. Udzalandira sakramenti la kulapa chaka chilichonse, makamaka pa nthawi ya Pasaka. Ndikhulupirira kuti timatero. Mukhoza kuyang'ana buku la nyimbo ilipo imeneyi, udzalandira sakramenti la kulapa chaka chilichonse. Mpingo umazindikira kuti kubwera kwa Ambuye Yesu Khristu pa dziko lapansi ndi chifukwa cha machimo. Ndipo inu ndine timadziwa zimenezi, kuti Ambuye Yesu anabwera kuti adzatiwombole ku machimo. Kufa kwa pa mtanda kudzatiwombola ku machimo. Ndipo Ambuye Yesu atauka kwa akufa, kumbukirani, atakumana nawo ophunzira ku nyumba ija, atawuzira mpweya, adawuza kuti landirani Mzimu Woyera. Amene machimo amudzawakhululukira akhululukidwadi. Kutanthauza kunena kuti Ambuye Yesu Khristu atauka kwa akufa anapatsa apostoli aja mphamvu ya kukhululukira machimo. Nthawi zina timamva tikamakambirana ndi anthu, ayi inu mwina akatolika mmalapa kwa munthu, ife timalapa directly kwa Mulungu. Mwina ndimene makomuniyoni mwathu timazimvetsera. Koma kwa ife akatolika, awawa ndi mawu a Ambuye Yesu kwauza apostoli. Kumbukani kuti kamakamba za mpingo wathu Ecclesia Katolika,
timati muno wake ndi Yesu Khristu. He is the head of the body which is the church. Izi timazipezanso m'malemba oyera ku Caesarea Philippi. Anthu amati ndine yani? Petro atayankha adamuza kuti Petro ndiwe Thanthwe, ndipo pa thanthwe ili ndidzamangapo mpingo wanga. Choncho ma actions kapena zochita za Ambuye Yesu, zichitachita za Ambuye Yesu ndi zimene zimatipatsa ma traditions komanso kamvetsedwe kama sakramenti. Choncho Ambuye Yesu Khristu adauza apostoli aja kuti amene mwakhululukira machimo akhululukidwadi. Choncho Ambuye Yesu Khristu powapatsa mawu amene wa apostoli aja anawapatsa mphamvu zokhululukira machimo. Ndiye timanena kuti kuli paja mulo wa malo wa apostoli ndi ndani? Ndiye timati mulo wa malo wa apostoli ndi ma bishops. Ndipo ma bishops ndi amene amadzoza ansembe nkugawana nawo usembe wawo ansembe aja. Choncho mphamvu imene yokhululukira ndiponso timati ndi fakate mu Ecclesia Katolika. Ukamalandira usembe uja, episkopi amakupatsa mphamvu zimene zizi kapena fakate imene yokhululukira machimo, yomalandira yomalowa ku chivumbulo kuti anthu alape kwa Mulungu wawo. Choncho chambira ndi chimene chimana kuti timalapa dekete kwa Mulungu, amalapa kwa munthu. Ayi, mu Katolika tikamalapa timalapa kwa Mulungu kudutsira mu chida chimene adayika iye mwini Ambuye Yesu pa dziko lapansi pano. Njifukwa timana kuti sakramenti lakulapa ndi sakramenti. Ndipo ma sacraments amene amapereka ndi wansembe chifukwa cha mphamvu ya ordination. Ine ngati munthu sindingakhululukire munthu wachimo. Ndipo ndikalowa ku chivumbulo si ine Frank Lazaro Phiri, ayi, ndimangosanduka chida chimene Mulungu akugwiritsa ntchito kuti munthu alankhule ndi Mulungu wake. Timana kumvetsa kuti masakramenti ndi chani, ndipo zaulere za masakramenti ndi ziti. Choncho Mkhristu Mkatolika aliyense akapita kukalapa amalapa kwa Mulungu. Koma potengera kuti mpingo wathu is a sacramental church, amadutsira mu utumiki wa ansembe kapena ma episkopi kuti alandire sakramenti ija ndi chikhululukiro chija. Ndipo mukuona kuti mu formula yokhululukira timanena kuti through the ministries of the church. Kutanthauza kunena kuti iweyo wansembe supanga zimenezi mwa iwe weka, ayi, upanga zimenezi ngati chida cha mpingo chimene Ambuye Yesu Khristu adayika kuti achigwiritse ntchito kuti anthu alande zaulere zokhululukidwa machimo awo. Chimene chitimena kuchipanga emphasize, tena kuchitsindika. Ndi chifukwa chake inenso ngati wansembe ndi machimwa, ndi masowaso wansembe kuti ndikalape. Ife ansembe timalapanso, maepiskopi amalapanso, apapa amalapa, chifukwa tonsefe ndife anthu ochimwa. Koma timagwiritsa ntchito zimene Ambuye Yesu Khristu mwini adatisira, zizindikiro, masakramenti, kuti tikhululukidwe machimo athu. Apa ndimafuna ndifotokoze, ndipo ndikufotokoza kapena kuphunzitsa kuti ndi chifukwa chani timapita kwa wansembe kukalapa. Sitilapa kwa iyeyo, timalapa kwa Mulungu. Koma Yesu Khristu ndiye amene amakhululukira machimo. Yesu Khristu ndi amene iweyo munthu ukalapawe umakumana naye pokalapa. Kumbukirani majanena kuti Jesus is the head of the body which is the church. Mpingo ndi wake. Mpingo ndi chizindikiro chake. Mpingo adawupanga ndiwo Ambuye Yesu. Ndipo chiyonse chimene chili mu mpingo adaziyika mcholinga choti anthu apeze chipulumutso. Kulapa kuja ndi njira yokapezera chipulumutso. Nthawi zina tikamakhala mwina ngati sitimvetsa zinthu, timafuna kungofunsa kuti kodi izi mmachita chifukwa chani? Ndiyena zifukwa nthawi zina timakumana anthu osiyanasiyana. Munganena kuyambira paja akatolika ndimapa kwa munthu matani mwina kumakhala kuti kusamvetsa, kusadziwa. Koma izalena zili m'malemba oyera, ndipo ndi Yesu Khristu amene apanga masakramenti amenewa.
Kachiwiri tikumbukire kuti pajatu tchimo timakhala ndi zigawo zitatu. Poyamba, tchimo lililonse is against God. Timachimwira Mulungu chifukwa Mulunguyo ndi wabwino. Tikamaphwanya malamulo ake timakanga tikunyazitsa ubwino wa Mulungu umene mwali mwa ife. So tchimo lililonse limene tachita is against God. Ndifake timene akulira apa. Kachiwiri, tchimo is against the community. Tchimo limakhudza anthu ena. Ndipo kachitatu, tchimo lililonse limandisandutsa ineyo kapolo. Ndichifukwa timanena kuti munthu ukamapita kolapa usanalape utenge makwerero onse oyenerera. Poyamba timanena kuti ukapita mchalichi upemphere kuti ukumbukire machimo aja. You take time to reflect on your actions. You take time to go deep into yourself and say, kodi ineyo pa masiku amene wawa zimene ndachita ndi zitizo. Pa masiku amene wawa ndi ziti zanyazitsa Mulungu. Pa masiku amene wawa nchani chimene ndachita chandisandutsa kapolo komanso anthu mu community avutika nacho chifukwa cha ineyo. So tikalowa mchalichi muja tisandere sakramenti lakulapa timana kuti tisinke. Chifukwa chatuti tisinke. Kulanda sakramenti lakulapa is not a robotic thing. Kapena kuti ngati robot. Ayi. Kupita kulandira sakramenti lakulapa umenera upanga the decision, chiganizo choti ndikukalapa chifukwa ndidachimwa. Ndikana kuti umapanga chiganizo. Chifukwa umayeneranso kuti chiganizo chimene njoka chipanga usinke mozama, serious meditation, serious reflection pa zimene boyo udachita. Ndidachita chani? Nziti zimene sindakondweretsa nazo Mulungu. Kodi zimene posakondweretsa Mulungu. Kodi zimene zozo zapanga inja bwanji community yanga. Ndipanga bwanji ineyo inja ngati munthu. Zonsezo zimatithandiza kunena kuti zindikire kunena kuti ngati munthu tikamachimwa, it's not just about us. Munthu amene uli ndi nthumanzi umene kuzindikira kuti ndikamachimwa, it's not just about me. Kandi machimo ajatena aja kuti sins of omission, kandi machimo ajatena kuti ang'ono akulu, koma everything tchimo lililonse ndithudi limakhala against God, limakhala against community, limakhala against you yourself. Umasanduka slave. Ndiye ndisanapite pa khwerero losona kuti iweyo, community ndi Mulungu. Chifukwa ndimafuna kuti njira iyo kalapirayi iyi poyamba kulowa mchechi ndi kusinka. It's a very serious thing. Chifukwa topalera nafe ambiri ngadzazine naso as I continue to explain popitiza kufotokozera za sakramenti lako. Pakuti timapita ku sakramenti lako lapa lija tisanakonzekere. Mapeto ake makajamaso kumene kuja. Number 2, timapita kumene kuchako nkukabisaso machimo ena mdzina loti ndayiwala. Kumbuka ndikuti mukachita zimenezo mwachimwaso. Chifukwa mwapita kukalapako mwakachimwa chifukwa choti mwabisa machimo ndi tchimoso. Ndifo tuna kuti poyambirira sinka mozama. What is it that I have done? Ndi ziti zimene ndachita. Sinka mozama. Ndi chifukwa ninji ineyo ndinakuwalapa machimo amene. So this time of reflection tikozanso kuthandizidwa mwachitsanzo ndi kuwerenga malembo mawu. Mwachitsanzo the prodigal son, mwana uja ulowerera. Ena amati Mulungu atati athu achifundo fanizo mene ambuyeso adapereka lija. Kuti tikaliona chene manager amanena kuti mwana uja atachita zonse zija anadzidzimuka mu mtima mwake. Mawu kuti adadzidzimuka ndiwozama kwambiri. It means kuti adalowa into reflection.
kuti kodi ndachita zotani. Israeli chamati kupanga rewind moyo, kupanga rewind tape kuti tikamvereso nyimbo, kodi ka film ife anthu akalefe kudali matepe masiku ano mmatika kuli ma flash kamati zina zijamati chani, koma kale kudali matepe timachita kugwira ulowetsa mujene timazima VCR ndiye basi wana kuti maka kwadumba manga rewind basi koyambiraso mene kufuna pacha. Mwana uja anakanga he rewound his life, anabwerera mbuyo pa moyo wake, nkona kuti kodi ineyo ndakanduchita zotani. Anadzidzimuka. Kudzidzimuka kumene kujako ndi reflection tikunena ija kuti mwana uja took time, adatenga nthawi to reflect, kusinkhasinkha kuti kodi ineyo zimene ndikuchitasi ndachitasi, mene ndikukhalira kumaweta nkhumba, kumalakalaka kudya zimene nkhumba zikudya, ndazisandutsa chani. Ukapolo ndi maunena uja mwana uja adazindikira. Ndipo ndifuna ndikufunseni abale yanga pa nyengo ya Lent, do you really take time to reflect on your sins or on your life? Kuti ndimakhala basi kusinkhasinkha ndisandesa kamtemera kulapa. Ndipo ndikozofuza, when was the last time inu ndiye tedandira sakramenti imeneli la kulapa? So chifukwa choti chimo ndimakhudza mbali zanena zija, choyambirira nyengo ya Lent, let's reflect. Tiye ndisinkhasinkhe kodi moyo wathu wakhala wotani, takhala tikuchita zinthu zotani, kodi zimene tikuchitazo zakazokondwetsa Mulungu kapena ayi. Kodi kuyambira tsiku chitayamba nyengo ya Lent ndi phulusa kufikira lero tikusinkhasinkha mozama komanso mokwanira za machimo athu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.